Yn gyleunu'r prostediadau ledled y byd yn rhannu'r neges Black Lives Matter, mae'n amlwg y bod gennym lawer o waith i'w wneud o hyd wrth i ni gesio byw gyda'n gilydd yn ein diversity. Mae'r cyfarwyddiadau mae Iesu yn ei roi yn y darlleniad o'r efengol y bore ma'r efallai a byddai'r 12 disgybl hwnnw i bob golwg yn groes i'r hun ar y dymen ei wybod amdano. Mynd i un man ymhlith ar cenhedloedd meddai, a mynd i mewn i un rhyw dref y Symariaid, a wy'n wir yn golygu na ddylid rhannu'r newyddion da'r deyrnas a rhai sydd ar eu tramorwyr. Yn ffodus, rydym yn gwybod bod y newyddion dar wedi ymledu y tu hwnt Israel. Gwyddom hefyd fod hi'n wedi ei wneud gyda bendith Iesu yn yr efengol Sant Matthew, a mae'n dweud wrthyn nhw, ewch a gwneud y disgyblion o'r holl genhedloedd. Yn ei weinidogaeth, nid oedd Iesu byth yn gwerharth y rhai y tu allan i'r fyth Iddewig, i'r gwrthwyneb, fe iachauodd was a gweision Samaraid, canwriaid Rhuffeinig, a thrafadodd ddiw wyn ddeiaeth gyda'n dynes o Samaria. Dynes tramorwyr hyd yn oedd outcastiau, nid oedd neb y tu allan i gwmpas ei gariad. Felly, pam yn y darlleniad heddiw, mae'n dweud wrth y ddisgyblion i fynd yn unig a ddafad coll Israel. Wel, mae angen i chi ddechrau rhywle, dwi'n siŵr. Ac mae'n well ddechrau gyda beth neu bwy rydych chi'n gwybod. Trychodd hyd yn oedd Paul, yr apostol a Gentiles, gyda'r cymunedau Iddewig yn y mannau hynny yn ymwelodd. Dim ond wedi iddynt wrth oedd y newyddion dar o wnaeth droi at y Gentiles. Ac o 12 disgyblion hynny, gyddon o fannau eraill yn yr efengelau i Andrew yn gyntaf ddweud wrth ei frawd Peter am Iesu, a dwedodd Philip wrth ei ffrind Nathaniel. Dechreuant gyda'r rhai ar oedd agosaf ydynt. Beth oedden nhw i ddweud? Wel, yn geriau Iesu, a newyddion da fod teyrnas nefoedd wedi dod yn angos. Ond nid oedd geriau yn ddigon. Cafodd y disgyblion hynny yn ei cyfarwyddo ei wella ac ei helpu yn union fel yr oedd Iesu. Dim ond perthynas fwy, cariadus gyda Iesu gallwyr yn ei nodi fel Cristnogion, lle bynnag y dod. Fel disgyblion, Iesu yn anfon i ni gyheiddi y gorau o bob newyddion da, bod yn Iesu ei hun y deyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Mae hi fwyd, gweinidogaeth, addysgu'r maroliaeth a atgyfodiad yn proffau cymaint a mae Duw yn ein canu ni, yn Iesu, a anddwyd all a fi farw,
fel dynol. Diw y nefoeth a'r ddaer, yr holl ddaer, wedi dod yn agos atom. Gan ddechrau gyda rhai sydd agosof atom, cawn ein hanfon i rhannu'r newyddion dar hynny, yn yr hun a hwnawn yn ogystar, a'r hun yr ydym yn ei ddweud. Mae newyddion dar yn ein helpu i garu pob un o'n cymdogion fel ni, ein hunain, oherwydd y rydym yn rhannu ein cariad at Iesu a chariad Duw at bob un ohonom. Wath par mofach yn gallwn feddwl ein bod yn ein heiddi. Fel y dywedodd J.K. Chesterton unwaith, rydych chi'n cyffru, yr wyff yn cyffru, rydym yn cyffru i Dduw. Duw yn unig a ŵyr pam. Amen.